Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora karşımızda. Sizä dä teklif ederim, dostlar, büün dä bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız. Studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü programanın temasınnan hem musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, sevineriz, açan Gagauziyada nesä eni tiparlanêr, hem sevindirer o, açan bu tiparlanmış kiyatlar mı, posobiyalar mı gagauz dilindä çıkêrlar. Büün Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezindä dünneyä tanıtıldı taa bir basım, angısını kurdu anılmış yazıcı, üüredici, bilim-aaraştırma merkezinin uzmanı Aleksandra Kristova. Bu kiyadın önemi için hem bu kiyadı kurmak zorlukları için büün lafedecez avtorlan. Aleksandra Afanasyevna, zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, hoş buldum. Söledim siiredicilerä, ani seviner canımız, açan eni basımnar peydalanêrlar hem, ama açan onnar peydalanêrlar gagauz dilindä, bu ikili bir sevinmelik diil sade bizä, jurnalistlerä, diil sade bilim ortamına deyni, ama sanêrım, ani hepsi gagauzlara deyni, Gagauziyada mı, aşırıda mı yaşayan gagauzlara deyni dä. Bir eni basım, hem taa bir üçüncü sevindirer o, açan uşaklara, küçük uşacıklara deyni bişey tiparlanêr. Çünkü neçinsä şindiyädän o kadar çok yoktu boyamacıklar, şiirciklär, bölä bir ayırı basım, ani uşaklara adansın, ani üüredicilerä, terbiyedicilerä yardımcı olsun, uşaklara ana dilini sevdirmää, gagauz dilini sevdirmää. Faydalı dostlar. Bu basımnan, saygılı dostlar, isteeriz büün taa bir kerä sizi tanıştırmaa. Çünkü haber yayınlarımızda şansora siiredicilär gördülär bu kiyatçıı, ama bän isteerim sizinnän, avtorlan, bu kiyatçık için lafetmää. Ne zaman peydalandı bölä bir fikir, hem ne oldu sebep bu fikirin peydalanmasına Aleksandra Kristovada? Bu kiyatçıı yazmaa deyni bän hazırdım. Material vardı. Neredä bendä peydalandı fikir, ani yazmaa bilmeyceleri, bir uşak görüşmesindä. Uşaklarlan görüştüm onlayn. Lääzımdı naşsa lafedeyim onnarlan. Onnarın dikkatını çekeyim bana, meraklandırayım nelänsä dä. Da ölä koydum netimä, ani yazacam onnara bir temaya görä bilmeycelär, da bän onnara o bilmeyceleri soracam lafedärkän. Onnar ölä beendilär. Ani bän bölä iş yaptım. Da bän onnara o bilmeyceleri okuyardım, da siz bilersiniz mi, onnar bana cuvap edärdilär dooru. Zerä esap alınan bilmeycelär bu kiyatçaazda yazılı rifmalı. Ani bitkidä pek kolay şüpelenmää, ne soy cuvabı vermää. Bän dä pek sevindiydim, ani uşaklar beendilär bu işi. Sora, yazdıktan sora bu bilmeyceleri bän bir erdä tiparlamadıydım. Ama bilim-aaraştırma merkezindä başladık bu boyamak kiyatlarını çıkarmaa. İlkin biz bukvaları yazdırdık. Da bän annadım o ilk boyamak kiyatçıından sora, ani uşaklara lääzım taa da kolay bişey, taa meraklı, taa başka türlü ne soy, zerä o masalcık varınca olsun, bekim birazcık zorca uşaklara deyni başçada. Ama küçük uşaklara başlankı klaslarda pek islää gelecek o da. Da sora benim neetimä geldi, ani bu ideyayı bilim-aaraştırma merkezinin direktorunnan ilerlemää. Uşaklara deyni ne kadar da olsa bu kadar kiyat çok olmayacek. O faydalı. Onnar lääzımnı, onnar yardımcı olêrlar hem üüredicilerä, hem terbiyedicilerä. O beterä geldi ölä bir neet yazmaa, ama statnika bän zenginnettim bu materialları. Aleksandra Afanasyevna, isteerim sölemää, ani bu kiyadın unikallıı topluunda, ani verilerlär bir tarafta bilmecelär, öbür tarafta verilerlär dil kırmakları. Hem dä dil kırmakların yanında da eskiz, boyamak eskizi, bir renkli resimcik veriler. Onun da yanında renksiz bir resimcik, angısını uşacık kendisi varınca yapsın. Bu dil kırmakları da mı siz yazdınız? Çünkü biz şindiyä kadar, kimseyä deyni diil saklılık, ani gagauz dilindä o kadar çok dil kırmakları yok. Sade sarımsaa tokmalasak da mı isäk olsa isäk, tokmalamasak da mı isäk sarımsaa. Görersiniz, bizim dä dilimiz kırılêr onu sölärkän. Bu dil kırmakları unikal toplu burada. Siz mi onnarı yazdınız, yoksa buldunuz başka kaynaklarda mı, neredäsä, nesoy uydurabildiniz siz onnarı? Bu dil kırmakları beni şaştırardı taa küçüktän. O iki dil kırmakları, onnarı bana kalsa Todur Marinoglu yazdı. Osa kim onnarı yazdı? Şindi gerçektän söleyämeyecäm. İkinci nesoy? Sarımsak, sora taa bir vardı nesoysaydı. Te şindi aklıma getirdämeyecäm. Da bän deerdim, nesoy yazabilmişlär, nesoy zor iş. Hem dä bän nicä dil üüredicisi, bän bilerim, ne o dil kırmak. Bän bilerim, ani o pek yardım eder uşaan dilini çözmää. Zerä birdän-birä görüner, ani dil kırmaklar zor okumaa da, zor sölemää dä. Zerä orada hep o seslär, hep o bukvalar tekrarlanêrlar. Bän dä savaştım onnarı tölä biraz rifmalı yazmaa. Bän çekettim dil kırmakları yazmaa Güllü teklifindän sora. O jurnalcaa Guguşçuk. Bendä var taa zor dil kırmaklar, pek gözäl dil kırmaklar, onnar taa üzä çıkmadılar. Ama bu kiyatçıa deyni bän yazdım maasuz, original, bir eri bakmayarak, zerä bän beenerim bölä işlär yapmaa. O benim, nicä deerlär, Hobiniz. Benim işim. O benim, bän nicä balık su içindä bölä işleri yazarkan. Bän beenerim bölä işlär, taa bilersiniz, neredä bän esap aldım, ani bän beenerim zor işlär yapmaa. Açan işte pangrammayı yazmıştım bän gagauz dilindä dä, o en zor işti, naşı bän yaptım bu dünnedä dä, bän onu yapabildim. Ondan sora bana dil kırmaklar ölä pek zor görünmeerlär, ama varınca insan desin, ani te dil kırmakları zor okumaa, zor üürenmää, zor hızlı sölemää. Ama bän isteerim hepsini annatmaa, ani dil kırmaklar, onun için dä onnara ölä deerlär. Ani sän ne kadar taa çok savaşêrsın onu sölemää, o sesleri, o lafları, ne kadar taa hızlıca, ne kadar taa islää sän onu üürenersin dä söleersin, ondan sora senin dilin kırılêr, çözüler. Onun için dä deerlär dil kırmaklar. Onnar pek yardım ederlär uşaan sözünü dä düzmää, uşaa üüretmää gagauzça da. Bän bunnarı hepsini hesaba aldım da, sanêrım, ani çıktı bölä dil kırmaklar, ani onnarlan biraz taa çok oturdum, ne kadar bilmeycelärlän, ama açan yazêrsın da bir şeylär olêr, ozaman sevinersin. Sölediniz, dilin çözüler, hem dä bu çok yardımcı olêr uşaklara deyni, angıların söz tarafından problemneri var. Bilersin, ani uşacıkların çoyu 5-6 yaşına kadar r bukvasını söleyämeerlär, kimisi ş söleyämeer, kimisi s söleyämeer. Bu dil kırmaklar çok yardımcı olêrlar logopedlara, angıları işleerlär bölä uşaklarlan. Ama bir başka sorunu alıp da kullansınnar sade bu kiyatçaazı, gagauz dilindä bu dil kırmakları sölesinnär, uşacıklar da kendi sözünü, kendi, deyelim, bukvaları açıklamak kalitesi olsun taa üüsek uurda uşacıklarda. Aleksandra Afanasyevna, doorusundan söleyim, prezentaţiyadan geldiynän benim vakıdım olmadı almaa bu kiyatçıı elimä, ama yanımda oturan kollega görmüş masanın üstündä, ani eni bir şey var, bu kiyatçık, bu bir kiyatçık da almış da, açmış da okuyêr. Bän açan geldim, deer bana, ne meraklı kiyatçık, o kadar sulandı aazım trup için okuyarkana. Bän mutlaka isteerim, siz büün trup için bizä okuyasınız bu iki şiircezi, ani ne kadar kısa, ne kadar bir şakalı formada varınca annatmaa hem trubun ne olduunu, hem faydasını, hem renkini, ani uşaklar bölä kolay annasınnar, ne o trup. İsteerim, bulasınız bizä o trup için okuyasınız. Aha. Şindi dikkatınızı çekerim, ani bu sayfada iki trubu bän yazdırdım. Aha. Zerä bizdä gagauzlarda var ay trubu, hem dä var güz trubu. Da biz lafettik kär maketçiylän dä, Dmitriy Georgieviçlän Palaçer, o dedi, taa islää olacek bu iki trup olarsa da bir sayfada. Da bän yazdırdım onnarı ikisini, ani uşaklar bilsinnär, ani biz deeriz ay trubu, hem dä biz deeriz güz trubu. Da neyä deyni onnar faydalı, hem neyä deyni onnar razgelecek. Şindi okuyêrım sizä onnarı. Bän sizä şindi birär bilmeycä okuyêrım, bitkidä siz bana söleyeceniz adını. Var biyaz hem kırmızı, ilkez topraan yıldızı. Bu yakarca yıldızlar, eşil etekli kızlar. Kızçaazlar erdä büüyer, eteklär gündä kalêr. Salatada ii datçaaz, zerä var onda trupçaaz. Trupçaaz. Şindi öbürünü. Trupçaazın var kardaşı, onun taa büüyecek başı. Karagöz, içi biyaz, onu ekmeer salt haylaz. Güzün başçada olêr, suuklamayı geçirder. Pek faydalı kardaş bu, ona deeriz güz trubu. Bravo. Bildiniz. Şindi çeketmişkän bunnarı okumaa, var nicä okumaa dil kırmaklarını da. Ama bilmeerim, nicä bän onnarı enseyecäm. Dil kırmayı da okuyalım, sora ilerledecez sözümüzü. Hem dä esap alın, ani bän gözlüksüz okuyêrım. İslää şriftlän yazılı bu kiyat da, o islää geler üüredicilerä, hem dä terbiedicilerä, onu bilerim, bän hepsicii prost görer, ama büünkü gündä hepsi prost görer. Uşaklara da, çünkü uşaklar da beenerlär, açan üüredicilerä dä. Bukvalar taa büüyecek, uşaklar beenerlär. Tuzlukta bir parça tuz, tezecä tuz-buz fala, tuzluktan tuzçaazlan, tuzsuz trupçaaz tuzla. Şaşırdım. Birazcık prost görerim. İkincisi. Zarif zararcı bir zani, kışın suuklamak bilmärmiş, zarif zararcı bir zani, güzün güz trubu iyärmiş. A bunu lääzım hızlıca, hızlıca, hızlıca sölemää. Bekim siz dä savaşacınız bir. Ama genä dä ne kadar meraklı siz uydurabilersiniz bunnarı. Siz okuyarkan trup için şiircezi, bilmeceyi benim gözümün önündä geçti. Bir-iki yıl öncä Feysbukta paylaşmıştınız bir sıra truplan, angısını ekmiştiniz aulunuzda. Bän hem yazêrım, hem becererim onnarı büütmää. Onun da adı İyecez trup. Bölä çok şaşmaa nışanı, onuştan diil sade kiyatta duygularınız, ama iştä dä duygularınızı belli edersiniz. Bän var nicä okuyacam kabaa da. Bän pek beenerim kabaa, bilersiniz, naşı bän bu günnerdä esap aldım. Şindi bendä bir büük aul benim sırtımda var da, bän ani onunnan taa az çalışmaa deyni doldurdum onu kabaklan. Da aldılar o kabakları da oldular hepsicii bu yıl. Da deerim, te naşı senin fikirindän geçer, o çıkêr aslı. Bakêrım o kabaklara da, kam ölecäm, burada yazdırdım da onnarı taşımaa deyni biraz şindi sorum olacek. Ama beendim bu kabaan, kendim beendim bu bilmeceyi hem dä dil kırmasını. Turuncu bir tekerlek, içi dolu çekirdek. Dilim-dilim pelivan, çetin hem pek aar olan. Savaşêrım kaldırmaa, göbäm çözüldü ama. Kaç parça büüdü ya bak bizim başçada? Kabak. Kabak. Şindi dä dil kırmak. Kaba-kaba bir toprak, bayır gibi bir kabak. Beş kişi tukurladı, beş kişi dä budadı. Kabak sarı yanaklı, biz bekleeriz kabaklı. Uşakları üürettiynän, onnarı, bän prezentaţiyada da söledim, ani bir bilmeycä aftada üürenmää, bir dä dil kırmak. Da onnarı hep sölemää. Bilersiniz, neçin pek önemli? Onnarı devamlı hep tekrarlamaa. O zaman uşaan çözüler dili, uşak sınaşêr da o modelä görä o sora başka lafları da söleer, başka erdä taa hızlı enseer. Sanêrım, ani te bu dil kırmaklar halis gerçek, onnar pek yardımcı olacek uşakların çözmää dillerini. Bu kabak için bilmeceyi okudunuz hem dil kırmayı okudunuz. Bän isteerim, bilmeerim, bizi siiredärselär babular, angıları evdä uşaklarına kabaklı yapêrlar. Bu kabak için mutlaka lääzım kullansınnar hem bilsinnär. Çünkü bu kadar renkli siz gagauzların kulturasını da burada temsil edersiniz. Çünkü gagauzlarda kış zamanı, güz zamanı kabaklı yapmak o en büük zanaatların birisi. Çünkü işlär biterlär kırlarda, insan berekedi başlêêr kullanmaa hem kabaklı o gagauzların, may demää, her pazar, cumertesi bir imäk, angısı var sofrada. Onuştan bu çok unikal bir iş, ani kulturanın adetleri dä var bu kiyatçıkta. Bravo, isteerim sölemää sizä, Aleksandra Afanasyevna. Benim neetimi pek dooru duydunuz, Alöna. Ani bän bişey yazarkan, bişey yaradarkan, bän ilk erä koyêrım. Benim bu neetim kulturamızı yazdırmaa, adetlerimizi yazdırmaa, onnarı, ne var bizdä, angısı gösterer bizim üzümüzü, bizim yaşamamızı, bizim gerçek gagauzluumuzu. O beterä bän onnarı savaşêrım düşünüp tä, küçüklüümü aklıma getirdip tä, bän onu hiç unutmêêrım, da küçüklüümü. Savaşêrım kendi duygularımı, a bendä küçük duyguları, onnar taa yaşêêr benim içimdä da, bekim onun için bana taa kolay. Bän unutmayacam, nicä büük mama yazardı o büük-büük pazıları, nicä yapardı o kabaklıları, o plaçintaları, nicä mama yapardı, nicä lelular yapardı. Toplanıp da onnar yazardılar, biz dä ondan dolayında, onnar yazmardılar ölä, ani sat yazsınnar. O bizdä bir adetti. Annêêrsınız mı? Onnar yazarkan onnarı bizä naşsa annadardılar. Masal annadardılar, türlü legendalar annadardılar, bir eski yaşamayı annadardılar. Çok işlär onnardan işidärdim da sanêrım, ani bizim uşaklar da bölä büüselär, bölä terbiä etselär onnarı da, onnar olaceklar gerçek gagauz. Bän pek isteerim, ani te uşaklara bölä olsun terbiä etmäk. Hem dä danışêrım herzaman genç analara. Taa ilktän, taa küçücektän, taa göbektän lafedin gagauzça. O zaman onnar taa da pek seveceklär bu yaratmaları. Aleksandra Afanasyevna, bizim uşaklar bölä üürensinnär hem bilsinnär gagauz dilini dediniz dä, bän yok nicä sormayım. Neetimä koymadıydım, ama siz girdiniz konuya, onuştan soracam mutlaka. Diil çoktan Güllü hocamız bulundu bizdä studiyamızda. "Lafet gagauzça" beş yarışmasını açıkladık burada. Hem lafettik sizin torunnarınız için. Ani, elbetki, gagauz anaları, anası gagauz toruncuunuzun, ama başka bir millettä adamnan evli, başka bir devlettä yaşêêrlar, ama hep o kadar göreriz, ne gözäl lafeder sizin toruncuunuz gagauz dilindä. Ani anası atılmamış bu neettän mi, taabettän mi, uşacıı küçücüktän taa gagauz dilinä üüreder. Bu kiyat etişti mi acaba şansora ona? Onnarda, onnarın evlerindä kiyatları yolladım. Diil yolladım, ama verdim onnara, açan geldilär yazın, bu yaz onnar geldilär bizä. Siz deersiniz, birlik sayısında toruncuum, ama onda bendä iki var, gagauzça lafederlär. Bir küçük kızımın oolu, bir dä büük kızımın kızı. Onnar may bir yaşta, yarım yıl onnarda başkalanêrlar onnar, te bu yaşa görä. Onnar oynêêrlar barabar, lafederlär barabar, hergün çıkêrlar skayplara, gagauzça lafederlär. Uşaklar lafederlär gagauzça, onnara deyni gerçek ana dili, makar ki onnar Gagauziyada duumadılar, Gagauziyada yaşamêêrlar. Zerä onnarlan lafettilär gagauzça taa, nicä deerlär, göbektä, ölä deyecez. Uşaklarlan bän görärdim, nicä benim kızlarım lafederdi, bän mayılım gidärdi, susardım, demärdim bişey, bän onnara ölä teklif vermedim, onnar kendileri içlerindän gelmiş. Ama bakın, ne kadar dooru onnar yaptılar. Zerä açan gagauz dilini, ana dilini sän küçüktän kabledersin, lafedersin onda, sän duyêrsın köklerini, çetin durêrsın ayaklarında da, sän o dilin yardımınnan gidersin başka dillerä. Te o pek dooru. Bu beterä bän isteerim koymaa, Feysbuka var neetimä koymaa, örnek gibi, te büük kızımın, nestä, nicä uşaa lafeder türlü dillerdä, üç dildä lafeder, ama en çok lafeder gagauz dilindä, elbetki, artık lafeder rusça, hem artık lafeder inglizçä. Zerä onnarın uşak başçaları inglizçä, elbetki, lafederlär. Da üç video, onnar diil maasuz çıkarılı. Te ölä oynarkan, lafedärkän, ne soysa, onnar beenmeerlär hiç kameraya da lafetmää. Da bän orada var bir nüans. Orada benim kızım üüreder onu te ölä bir angliyca bir kiyatçıkta. Da sorêr onu bunu. Da açan uşak şaşırêr ya da annamêêr, o angliyca annatmêêr ona. O annadêr ona gagauzça. Da gagauz dilinin yardımınnan o üüreder onu başka dilleri bilsin. Da uşak duyêr, aha, benim var temelim, benim var ana dilim. Bän lafederim rusça, ama bän dayanêrım kendi dilimä. Bän lafederim angliyca, ama dayanêrım kendi dilimä. Bän isteerim olmaa örnek, kendi örneemi göstereyim. Zerä açan isteersin, çaarêrsın bişeyä insanı, isteersin onnarı çekmää, neysä dä bir ii işä, sän lääzım kendin örnek olasın. Sän lääzım gösteräsin, ani gerçek sän bu işi sayêrsın dooru. Ani insan korkardı. Gagauzça lafedärsem, o sora rusça lafetmeyecek, ya da moldovanca lafetmeyecek, ya da inglizçä lafetmeyecek. Diil dooru. Taa islää lafedecek. Ama sora sizin uşaanız o kadar mutlu olacek, o kadar şükür edecek. Zerä ne zamansa o büüyecek dä soracek: neçin bän bilmeerim gagauz dilini? Da te ozaman siz ona naşı deyeceniz, naşı söleyeceniz, ne soy cuvap vereceniz? Bizdä artık bu korku yok. Var birazçık korku, ani, bilersiniz, başka erdä bulunarak, başka başçalara, başka okullara gideräk, ani bekim akţentlan uşak lafedecek. Ama kızlarım çetin durêrlar neetindä, ani her kerä lafetmää gagauzça. Çizgilerim, ani başka bir devlettä bulunarak, yabancılıkta bulunarak, yabancı dilli insannarın arasında bulunarak, onnar koruyabilirlär hem üüredäbilirlär, lafedäbilirlär kendi uşaklarınnan gagauzça. Bravo, bravo, isteerim sölemää. "Faydalı dostlar" kiyadına geeri döneriz. "Faydalı dostlar", zarzavatlar burada yazdırılı. Prezentaţiyanın süresindä teklif edildi bir seriya gibi bir şey olsun. Meyvacıklar, ev tertipleri, avadannıklar, ayledän ne soysa terminnär, dayka, mali, uçu. Çünkü var onnarın çok çeşitleri. Olacek mı, olmayacek mı, ne plannêêrsınız öteyä dooru hem plannêêrsınız mı, plannarsaydınız, olmalı başladınız şansora işlemää dä. Dooruysunuz, bän başladım işlemää. İsteerim sölemää, ani bu kiyatçık zengin, taa bu taraftan, ani bitkidä var bir büük şiir, benim şiirim, hep zarzavatlara adalı. Onnar ölä dörtlücäk, dörtlücäk, büük görünmesin, zerä onnar var nicä dörtlücäk, dörtlücäk üürenmää da kolay-kolay annatmaa, hem dä taa Galina Sirkelinin hem Sofiya Kocabaşın var burada küçük şiircezleri. Ani, elbetki, faydalı hem dä zengin bir kiyatçık. Bän çekettim işlemää, isteerim, ani bu seriyi ilerletmää. Siz prezentaţiyada bulunardınız, insanın istediini işittiniz, ani üüredicilär dä söledilär. Yapın türlü renklerdä zarzavatlar, meyvalar, var nicä türlü avadannıklar, deyecez, evin interyeri ya da hayvannar, kuşlar. Onnarı lääzım ilerletmää, zerä bunnar, bu temalar hepsicii var kurikulumda, da kurikuluma görä var nicä ölä bir yardımcı material hazırlamaa da yardımcı olmaa. Kiyat 4-7 yaşında uşaklara deyni yapılmış, ama orada prezentaţiyada bulunan üüredicilär nışannadılar, ani var nicä kullansınnar başlankı klasların üüredicileri dä urokları götürärkän. Çünkü genä döneriz içindeliinä, ani çok meraklı hem çok faydalı ilk klasta, ikinci klasta uşaklara deyni çok meraklı olacek. Doorusunuz, haklıysınız. Zerä bana kalsın, ani bilmeycelär, dil kırmaklar, onnar herbir yaşta lääzımnı, lääzım onnardan taa yazmaa, ama elbetki en faydalı olaceklar en küçücüklerinä, zerä onnar boyayaceklar. Burada hepsi eskizlär pek gözäl, pek renkli, görersiniz, nasıl onnar pek renkli. Da uşak burada boyarkan, üüredici dä okuyêr bilmeyceyi. Da birkaç kerä var nicä tekrarlasın da uşak, bakın, boyarkan, atêr gözünü burayı, işider, naşey ona söleerlär, burada boyêr, burada işider da o tutêr aklında. Sora önündä dä durêr dil kırmak, onu söleyä-söleyä, üürettiynän onu, o başlayacek tanımaa bukvaları da, zerä o işider, söleer, sora da görer, ani burada yazılı, o şüpelener artık. Bana kalsın, bu pek yardımcı bir iş. Faydalı olacek. Aleksandra Afanasyevna, bän şükür ederim sizä, ani siz buldunuz vakıt da geldiniz, taa bir kerä annattık hem gösterdik bizim siiredicilerä. Uşak başçalarında hem şkolalarında olacek mutlaka bu kiyatçık. Mutlaka olacek. Ama, ne bileyim, bir kimsey istärseydi satılık almaa, satılıa çıkarılmayacek mı? Bunnarı Gagauz dilinin kurtarma fondundan ödeniler bu kiyatlar, o beterä satmaa onnarı yakışmêêr. Bizim direktor bir kerä söledi hepsicinä, ani biz ne çıkarêrız bilim aaraştırma merkezindä, biz satmêêrız bu kiyatları. Ama bana kalsın, ani taa çok ekzemplär bu kiyatlara lääzım çıkarmaa, zerä onnar etişmärsä, herbir uşacıın kiyadı olmarsaydı, herbir okula etişmärsä, herbir uşak başçasına etişmärsä, o zaman genä bizä etişmeer bu materiallar, annêêrsınız mı? No, bilmeerim, şkolalara etişecek, ama uşak başçalarına mutlaka olacek. Da, mutlaka olacek. Saa olun, Aleksandra Afanasyevna. Büün gagauzlara ne isteersiniz sölemää? Bän gagauzlara her kerä isteerim sölemää bir iş. Annayın gagauz dilinin kıymetini, annayın, ani onsuz biz yokuz, annayın, ani o en paalı bizim kulturamız, en paalı bizim mirasımız. Onda lafedin küçüktän uşaklan, da sora olmayacek bir dä problema. Ne uşak başçasında, ne şkolada olmayacek bu durum, ani siz korkasınız bu dildän, ya da üfkelenäsiniz, ya da uşak aalasın, ani bilmeer bu dili. Zerä bilersiniz, naşey esap aldım te gagauzlara, şindi ekrana bakarkan söleyecäm. Çok sıralarda esap alêrım, ani uşaklar gagauzça lafedärkän, nesoy korku var gözlerindä, ani söleyämeyeceklär. Ani o lafı akıllarına getirämeyeceklär. Nedän biz uşakları bölä duruma koyduk? Ya biz bu durumdan çıkaralım. Bana geler, ani biz yavaş-yavaş biz çıkêrız o kuyudan, angısında biz bulunduk. Zerä pek önemni uşak duysun, ani o çetin durêr, biler dilini, lafetsin o dildä. Da sora biz olacez pek kaavi, te bunnarlan, gagauz dilinnän biz olacez kaavi. O bizi yapacek ölä kaavi, hem ölä saygılı dünnedä. Ama onsuz, bana kalsın, diil dooru. Saa olun, Aleksandra Afanasyevna. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir olarak bulundu yazıcı, üüredici, Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin uzmanı Aleksandra Kristova. Kimin elinä geçecek bu kiyatçık, üşenmesinnär, açsınnar da okusunnar, torunnarı ya da uşakları da varsaydı, onnarı da yanına oturup okusunnar. Çünkü taa bir kerä tekrarlêêrız, ani bölä bilmeycelerdän, bölä küçük şiirciklerdän hem bölä küçük resimciklerdän başlêêr ana dilinä sevgimiz. Hepsinizä, saygılı dostlar, deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.